A lu ai chyeju manap, dai hpawt gaw ma masat laban nhtoi rai nga. Dai majaw anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe gara hku hkang sharin na ngu ai lam hte seng nna, chyum mungga hta na mungga ni hpe jawm sharin la ga. Mungga Chyum laika hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 18, shanhte gaw sharin la na prat naw ram nga ai aten hta, na a nsha ni hpe hkang sharin u. Nang dai lam hpe n hkan galaw ai rai yang, shanhte hpe hten byak shangun na ndai. Mungga ga baw hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Hti lai mat wa sai Chyum daw hpe yu ai shaloi, anhte a kashu kasha ni asak hkrung lam kaja na, n kaja na gaw, anhte kanu kawa ni hta grai madung rai nga ai hpe, anhte sharin la lu ai. Shanhte sharin la na prat naw ram nga ai aten hta, kashu kasha ni hpe hkang sharin na matu, mungga gaw anhte hpe shadum nga ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hta mung, ma kaji hpe shi gara hku hkan mai ai lam hta sharin u, shaloi dai ma gaw dai hpe shi a asak aprat tup adum nga na ra ai, nga nna tsun da nga ai re. Anhte kashu kasha ni hpe hkang sharin u ngu ai shaloi, hkang ai ngu ai gaw, tara kata kaw sak hkrung chye ai ma tai na matu, shut ai hpe madi madun ai, n-gup hte sha n rai, tatut galaw chye na matu mung rai nga ai. Bai na sharin ai ngu ai shaloi, sadi jaw ai, mara hte maren sharin shaga ai, jaw ai hpe mu chye na matu hte, asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai lam rai nga ai. Ma ni hpe hkang sharin ai shaloi, Karai Kasang myit ra ai hku rai na mung ahkyak dik re hpe dum ga. Ehpesu 6 kaji 4 hta, kashu kasha ni hpe dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta, shanhte hpe bau maka nga na matu, anhte kanu kawa ni hpe mung mungga hta shadum da nga ai re. Sara kaba John Wesley a kanu rai nga ai Susan Wesley gaw ndai hku tsun da nga ai. Kashu kasha ni hpe tsawra myit hte hkang sharin ai lam gaw, Karai Kasang a magam hpe gun hpai ai lam re, asak hkrung lam ningnan, wenyi ningnan ni hpe shangai shapraw dat ai lam mung re, kashu kasha ni hpe tara kata kaw n re ai sha nau wa ladu lai hkra tsawra shalai ai lam ni gaw, Satan hpe shara jaw ai hte bung ai. Karai Kasang hpe n chye, Yesu hpe n chye, hkye hkrang la ai lam hpe mung n chye ai lam gaw, ma ni a hkumhkrang myit masin wenyi, htani htana hten bya ai de du shangun ai lam sha re nga nna tsun da nga ai re. Bai na Susan Wesley bai tsun ai gaw, anhte a kashu kasha ni hpe tara jahkrat ai shaloi, tara hte sharin ai shaloi, yubak galaw hkrup ai bawng masha langai wa hpe tara agyi wa gaw ja la ai dam ari jahkrat ai zawn, n mai galaw ai. Tsawra myit hte byeng gram ya ai gaw, kaja dik ai lam re nga nna mung hpaji jaw da nga ai re. Anhte a kashu kasha ni hpe sharin ai lam madun ai shaloi, Karai Kasang hpe tsawra chye na, mungga hpe tsawra chye na, dai tengman ai hta hkan hkawm sa chye na matu mung, anhte sharin ya ra nga ga ai re. Ya dai ni na aten hta ma ni hten za na lam hte grai shanang nga ai aten rai taw nga sai. Shiga hkan yu dat ai shaloi mung, tara upade hte nhtan shai nna, lusha ai, lusha lai ai, lagu lagut ai lam ni hpe galaw nga ai ni hpe yu dat ai shaloi, asak grai naw kaji ai ma ni mung lawm wa ai hpe mu mada lu ai. Anhte a kashu kasha ni hpe myit su shangun ai lam gaw mu mada lu ai arung arai n rai nga ai. Karai Kasang a mungga sha rai nga ai. Mungga gaw myit n su ai ni hpe myit su wa shangun ai, kungbran wa shangun ai, chye chyang ai myit hpe jaw ya ai lam, Shakawn Kungdawn 119 kaji 34, daw kaji 92, daw kaji 129 kaw na 130 ni hta mu mada lu ai re. Ya na kanu kawa ni gaw ma ni hpe naw kaji nga aten kaw na mungga lang shangun na malai hpung sha shalang da jahpai da re majaw, ma ni akyang lailen grai hten za mat ai hpe mu mada lu ai. Ma ni hpe hkang sharin ai majaw n si mat lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta mung myit mada shara naw nga yang, hkang sharin u nga nna tsun da ai gaw dai majaw re. Kalang mi na, n hkru n kaja dik ai bungli hpe galaw nna, si ari dam hpe hkrum sha ai la kasha ma langai mi hpe, hpang jahtum hku na asuya mungdu ni gaw ahkaw ahkang langai hpe jaw ai. Dai ahkaw ahkang gaw, nang hpang jahtum kadai hpe hkrum mayu a ta, ngu ai rai nga. La kasha ma dai gaw, nu hpe hkrum mayu ai, ngu na tsun ai da. Dai asuya mungdu ni mung kanu hpe shaga ya ai. Kanu hpe mu ai hte, kanu hpe hkrum ai hte ma dai gaw hpa baw tsun ai. Ngai si ari dam ndai hkrum ai gaw, asuya ni jaw ai ndai, nu nang jaw ai re. Ngai naw kaji nga aten hta rai lagu wa ai, n hkru n kaja lam ni hpe galaw wa aten hta nu nang ngai hpe galoi mung n shadum ai, rai lagu wa aten hta nang kyem da ya ai. Ning re lam ni a majaw ngai dai ni si ari hkrum ai gaw, nu na a majaw re nga na kanu hpe bai tsun ai da. Ndai mabyin gaw dai ni ma ni hpe, anhte kanu kawa ni shi hkan mai ai lam hta hkang sharin na matu, htawng madun da ai mabyin langai mi rai nga ai. Dai ni anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni kaw na hpa baw hpe myit mada ai rai kun? Hpaji munu ni, lawban lawta, ya du ya hkan tsaw wa na matu, dai ni i? Dai ni mung n ra n re, n ahkyak ai n re, ahkyak ai, dai hta grau ahkyak ai gaw hpa baw re ta? Mu mada lu ai arai ni i? N mu lu ai sumsing na sutgan, htani htana, dai Madu hte rau sumsing hta ning ngai nga lu na lam rai nga ai n rai ni? Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai hpu reng dik ai sutgan rai nga ai, anhte a kashu kasha ni hpe prat naw ram nga ai aten hta, dai Madu myit ra ai kata kaw mungga hte hkang sharin nga ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga. Yesu hpe jahkrung ya ai, Chyum mungga sharin ya ai, sak hkrung lam yawng hpe ating sha byin hkra hpung jawng hta sharin ya, hpung jawng, hpung jawng, hpung jawng. Sumsing mungdan a lam azing ayang jaw bang ya, lam myit dai sha laban nhtoi du jang yawng hpung jawng de sa, hpung jawng, hpung jawng, hpung jawng. Mungkan ga a lam ni hta, na a myit hpe hkum shin yawng lu yawng, gunglau ni hte hkrum jang, kamsham myit ni ngang ngang mungkan matu hte kasa. Dai zawn byin lu hkra hpung jawng de sa ga. Masha gaw shani shakawn hkumhkrang a matu lusha sha ra ai zawn, sak hkrung lam a matu, kaji ten kaw na dinggai dingla du hkra